Udah. Tadi gamelan barong tiang pesu. Lah, kondén. Wih, ram. Wah, ini ci ngoyong. Kanti ngelél bungut. Ulang nah, ulang. Dodolé bungut cangé. Lah, Sarudin. Wih, kéweh kali angsal. Nah. Iya. Wih, sampai apa? Sedeng demen ngigel sudah. Banyak semutan lima nih. Wih, tepuk tangan Sekaa Gong luar biasa, keren. Wih, ini mara Sekaa Gong hebat. Kang, nih, bos. Uli pakaian bengenah. Safari putih, udeng putih, saput putih, suci nggih. Antara suci ya sing ngelah setelan saru lah temen. Wih, ini mara luar biasa, ramé sajan. Asal bo ngigel ramé tiang demen. Pang sing cara dibi di Karangasem tiang ngigel ajak pat mabalik. Mangku lanang, mangku istri, kelian to kan. Yén bo nyak kéné ampunang kaliné tiang nggih. Ampunang kaliné nggih. Béh nggih. Bo kan ujan samrat pokoknya. Nggih, wih, ini luar biasa. Punapi katur semeton titiang Tegal Cangkring becik. Adi di belakang, adi menep. Pang kompak sareng sami. Punapi katur sareng sami becik. Pun ngajeng napi durung? Durung. Dia anak durung masih. Mana sini sing tawang? Wih, ini mara luar biasa. Oh, di jalan lah ngigel nih, wih. Tumbén ini dia ngaturang ayah uli jam 4 berangkat. Jam tengah kutus mara ke dini. Ada truk, ada yang ada nih. Yang penting ke kija, Bu. Ngencang, eh? Oh, dong ada soulmate. Ngencah bareng-bareng. Ada nak ngencah maja. Baik ngencah. Begitu aja. Ah, bareng, bareng, bareng. Nyak makita, nyak sing, pokoknya lewat gitu. Dudané semeton titiang sareng sami pasti bingung. Nyén déné pragina tumbén ngenah bungut cara buaya. Perkenalkan, adan titiang Aliando alias Digo. Tiang main di sinetron GGS. Gigi-gigi Serigala. Ampura niki, ampura. Adan titiang sané asli Madé Blau Andi Galau. Iya, blau niki kan wénten artiné. Blau, bla uka, bla belajar, u untuk, ka kesuksesan. Belajarlah untuk meraih kesuksesan. Ané tepuk tangan niki ngerti. Biasa ujan tepuk tangan. Tiang Blau, tiang asli saking Bangli. Tiang kos di Batubulan, kawitan Batu Madeg, hobi batu akik, bungut batu kancing, gitu.